Kurumzari, Midang Tabiri Punamako, ISTV News na Taram no Seri, Uzek, Maruiba Pauda, World TV Day Toram, Pritibigi Mapamatida, Pangtong Nabagum, Manipur da Supangtong na Kre, Ahum Suba, Teacher Eligibility Test, Ngasi, Mai Pang na Pangtokre, Amade, Mima Nadraba Singbu, Katopagaloina, Nusina, Loina View Haina, Minister Mirai Baina, Miamda Piltokre. Uzek Pau Sandok na Pijari. World TV Day Toram, Pritibigi Mapamatida, Pangtok Nabagum, Manipur da Supangtong na Kre, Toram Ase, Manipur State TV Society, District TV Control Society Imphal East Amasung West na Sinduna, Zenimski Conference Hall da Pangtoki, Toram Aduda, Health Ki Principal Secretary Ramuiba, Imphal East Ki DC RK Dines, Zenimski Director Dr. L. Chandramani, Health Services Ki Director Dr. A. Bijoy Amasung, Zenimski Superintendent Gopi Mohan Maru Oiba Myoy Singh Oina Sarugyaki. Handak Chahigi Oina Zero Death from TV in My Lifetime Haibat Theme Amasung Zero Death from TV in My Lifetime Universal Access to TV Care A World Free of TB Haiba slogan da pangthokpani Tharongi saruk amo oina TV patient sing da Dol Sidak Singh Principal Secretary Ramuiba amadi Health Director A Bijoyna anaba sing da pijaki Janimski Director Dr. L. Chandramani na TV laina na narabadi kanbangam de hainaramba adu hauzikti dai lai na ngakthoknaba hidak leire haiki Principal Secretary Ramuiba na TV laina dagi ngakthoknaba hidak marang kaina leirabasu awareness watpa amasung matam chana hidak chadabana TV laina na sibagi changwangi Manipur da TV laina na naba myoi lising nimfugi mathakta leirami adubu hauzikti sumtangi lising 18 dangaire masi Manipur State TV na Honabadagini, Makatanasu, Laina Asi, Mapungfana Mutanaba, Equipuna, Honaminasi Haiki. Chehi Amada, TV Nara CBC, Patience, Median Ama, Atukata, Putra, Chehi putting serious. I am Bana, Equi India, TV the CBC. TV Control Society, Nara CBC, me. Lishi Tramapan Katale. Aina don't come but a city achievement at Chopani. Aduna TV Control Society, Dr. Laksana Yuhadeva, Dr. Satana, Dr. Mayamshi, Mayam Takachava, Matikzai, TV City, which you get curably, Habo Yavan, Pension King ID, Adobu Matambu Yamsan, Tabzan, Hitam Sabata. Kunchani Toy Suba World TV Day Thorangamari Lainana Imphal East Ki DC Complex Tagi DC RK Dines na lamthaduna rally amasu chatki rally aduda tongan ba NGO singi mute sing nurse amadi TV na naraba mi oi Manipur Sarkar gi SDU oiriba Dr. RK Laksna amadi DC masasu yauki rally adu Jenims Power chatki World TV Day ki thoram ase Jiribam gi Zaguradhor Community Hall da subang thoke thoram aduda Imphal East Upa Adhyaksha TH Ibomsa Singh Boro Berkada leba Public Health Center gi Medical Officer Kamini Nachingba Myoy Kyasu Sargyaki Board of Secondary Education Manipur na pangthokpa Teacher Eligibility Test ngasi chingi mafam yauna tongan ba center kun tareta pangthokre ayuk amadi nungthilda paper 1 amadi 2 haina khaidoktuna parikha ase pangthoki Paper 1 da punna candidate listing kunipan chamri kuntrataruk amadi paper 2 da punna candidate listing tara satruk ka nifu taret na sarugyaki ISTV News na phangba paugi matung ina ngasi pangthokiba TET gi parikha asida pamdaba thokdok thokibagi pau phangde board ki maikai dagi phangba paugi matung ina ngasi gi TET gi parikha ase santi oina mapungfana pangthoki aiki TET ki parikha ase ukhul da sumai pak na pangthoki punna center manga da pangthokpa TET gi parikha aduda paper 1 da candidate listing amaga chatret subna mapan amadi paper 2 da candidate chatret ka nifu manga na parikha thaki Parikha Center Kayada MLA Preso Simre DCR Sudhan SP K Kabib Amadi ZEO Ukhulna Zatuna Yangsinki MLA Preso Simre na Chingi District Singda TET gi Center Hangdokpa Sina Chingi Miam Dasu TET gi Parikha Thanbada Chauna Khudung Chaba Pire Haiki Ziribam Subdivision Dasu TET gi Center Piduna Ziribam Higher Secondary School da Parikha si pangthoki Adishi Ziribam ZEO Ziribam Additional SP Amadi Ziribam Higher Secondary School gi Principal na Chairman Office in Charge Amadi Member Oiduna TET Exam Committee Semduna Santi Oibamong da pangthoki Welfare Association for the Blind Manipur na sinduna pangthokpa
Tarasuba Laishram Gormani Memorial Award for the Visually Handicapped Lising Ani Tarani Thoi Tara Humdoi Amadi Delhi the Pangthokiba Taranipan Suba National Sports Meet for Blind Lising Ani Tarani Thoida Makok Matang Tarakraba Sanaroi Kayabu Opagi Thoram Ama Ngasi Tagel Sai Bortal Leba Blind School the Pangthokre Thoram Aduda Social Welfare Minister A.K. Mirabai Director T.S. Chitra Padmasri L. Nabukisor CRPF Langzingi DISD BD Dasna Chingba Sangnaraba Myokyana Sargyaki Delhi the Pangthokiba Sports Mitta Mana Fankraba Welfare Association Blind Gi Sanari Mapan Amade Official Marida Kudol Board Piduna Ikai Kumnaba Utki Lising Ani Tarani Thoi Tara Humdoigi Oina Tarasuba Laishram Gormani Memorial Award for the Visually Handicapped Ki Mana Adu Kuman Them Sunil Maitaida Kes Yauna Memonto Piduna Ikai Kumnaba Utki Lifetime Achievement Award now Welfare Association Blind Founder Sonlian Kilong the Piki Thorangamari Lainana Padmasri L. Nabakisorna Award Asi Mahaki Apokpagi Mingda Katpani Mit Udraba Mui Kiana Makoi Masagi Lejaba Talent Sing Mapung Fana Futopangam Nanaba Itil Pibani Haiki DIZ BD Dasna Soinairaba Haibasi Isorgi Kudolni Makogi Damakta Angamba Mateng Pangani Haiki Minister A.K. Mirabaina Kathopa Amadi Nungsibaga Loinana Mimana Draba Kaya Asibu Mipum Kudimagna Nungsibiu Amasung Tengbang Biu Blind School Gi Girl Hostel Sabada Mahaki Local Area Development Fundagi Lupal Lak Ahungi Mateng Pangani Haiki Aikoi mioiba moina pibang thopa mioiba mana mioiba mada piba mateng amadi aikoina samaja si chakhotna bona bada piba mateng kaya singase aikoina kaidong da su ninghanna ba wakhalon haibado thadole haraga aikoi mangoina ba achauba wakhalon khalle haraga koi manglom da singsinna bona minasi Forest Department da Deputy Ranger Oiba Paurabi Mamang Lekai da Leiba Konsam Achogi Yumda Bom Ama Thanamle Thodok Asi ngasi ayuk pung nipan makhairom tabada thokibani Thodok Asi matang da Deputy Ranger Oiba Konsam Achona haikibada Yumgi awang thangba chakhumga thangnaba walgi mataida che amada yumlaga thanambani Hanana Mamangda Pripaki Pi Chinglen Koba Mioi Amana Soi Tauba Demand Letter Ama Piramba Leiki Adubu Madugi Matungda ngasi bom asi thanambani Asigumba thawong asi matungda tawbiganu haiki Bom adu lamlai PS amadi bom expert ki kangbu ama laglaga Paurabi Laukonda Pokayan ki Wari watai sanar ke pasana lotion ma pamne tu mone te mi sibana ba kulai tormo si covering de organization nami wari su ase ngor su seng de wari su wari watai sanar ga kaino lotion ma pamri su mutretan je pe pamde Mamang chahida nupi macha ama hatlaga thori yanduna thanami haiba wahaudagi lekai tanthokraba mioi amana amuk halaklaga yumduda leisali haiba wahaudagi yum adu ngasi miyamna thugaikre Thodok asi Porampat PS ki manung chanba to makha lekai baruni ro ta thokibani lekai gi miyamna yum thugaikhraba mioi adugi mamingna Laishram Rajen chahi nimphumanga apokpa lekhijaba pakchau to makha lekai dagini Thodok asi gi matangda Mafam aduda leiramba mioi singna fongdorakpada mamang chahi September thada Rajen gi hek powinaba mayamba Biren gi machanupi ama Rajen gi yumda thori yanduna siramba gi thodok ama thoki thodok adugi matangda Rajen gi imung manung lekai da lehendaba inthokpa haina lekai na warep naki Rajen matam khara thodok adugi matangda jail da leiruraba matung tha amarungi mamangdagi yum aduda leirakpani hayeng asi Rajen gi machanupi ama luhongna bathorang tawbani lekai na tanthokhraba mioi amabu amu lehenba yaroi Makhoigi dharma karma pangthokpa yaroi haina lekai na yum thugai khibani haiki Thodok asigi matangda lekai gi maira paibi lusingbi amana fongdorakpada nupi macha ama lekhidabagi thodok tu da chenaba sing puthoktana leiri lekai na tanthokhraba mioi amana makhatana leiba yaroi haina fongdoki haibadi chigumache akoina hek mabu tanthokdaba taragadi mabu tanthokda taragadi akoi tungda mayama lamda narkani haibase akoi chungmo mioje thamningde haibagi numta press mai geda ai ningchingjari Thodok asigi matangda leikhidraba nupi macha adugi apokpana thodok aduda chenai haibadagi jail da leiruraba Rajen gi mayamba Birenna fongdorakpada mahaki macha nupi hatpada chenaba sing ngasi fawba puthoktana leiri athubada puthokna bu honna biu haina mari leinaba singda appeal tawki Jene thole tumina lai haga mi hat kani na laikai khuningi laikai wang malana santoe da du di lai minabu ke kira mina yumju thana lai mai ka khongto lai yo jade chini aina thol lai minabu kiri se Yausang harau kumaiga mari leinana mayai kaba chinjak sijanaba thingnaba amadana semkiba special task force lagliba tang kuntaretagi amuk hanna hingat handuna khongjang sangsinaba sem sare hairi Yausang kumaiga mari leinana narol singna mayai kaba chinjak sijanaganu amade Thabal Chongpham Singda mayai kaba chinjak sijanabra haibadu Thabal siliba mioi sing amadi club organization amadi maira paibi singna yangsin biu hairi
Sky Hospital da BPL gi makhada leiba smart card holders singi Rashtriya Swasthya Bima Yojana scheme gi makhada lemna laing bagi khudong chaba ngasidagi phangan khre ngasigi hawdopagi thoramda PHED Minister I Hemosandra Lever gi Commissioner Y Jugindro Sky Hospital gi Chairman Dr Samkisorna thoram mapusing oiki BPL gi makhada leiba smart card holders singi lemna laing bagi khudong chaba phangadaba private hospital Sky Hospital na oire atai hospital singdudi Ras Polyclinic, Langol View, amade Sister Hospital ni. Thorongda mari lainana Dr. L. Samkisorna Sky Hospital asi miyamna heart patients sing khaktagi oina khanbiganu masida makhal kayagi anabasu yengdi hairaduna RSBY scheme asi in patient khaktagi oina tawbasina outpatient singda ningamdaba thokdanaba policy sembada khara yengsinba mathok tai haiki. Chief guest oikhiba I Hemochandrana BPL gi imung manungi miyoi singna RSBY scheme gi makhada smart card holder ama oina imung amagi miyoi ahumdagi manga fawbada lupa lising kontra gi manungda lemna layingbagi khudong chaba loba yai asigumba khudong chaba kya lai haibasi miyoi ayambana khangdabana scheme asigi kanaba loba wali mipung khudimakta scheme asigi kanaba khangnaba awareness program na chingba pakhatpa tangai fade internet ki koi regular कोई एजुकेशन आएगा तो कोई इंटरनेट की करवा आ गया बस यापना लेज़र तो वही मत हो अगर स्मार्ट कार्ड इसने करी नो अदेगी आधार कार्ड रीडर को तो कमाईना चंगनी अदेगी कोई हेल्थ इंश्योरेंस अच्छा तो मसाएगा सारे को पी की वो कार्ड में आंसी करी नो है किसी को ज्ञान ताज़ा तो वही मुझे यावी Lomi Singh Saukhatana State Ama Saukhat Poithok Loi Haina Manipur State Council gi Secretary Dr. M Narana Haikre Wafam Singh asi Imphal gi Rumhol Theater da pangthokpa Manipur Longmi Luki Kuntra Suba State Conference da phongdokibani ngasigi thoram aduda State Secretary Comrade Dr. M Nara Comrade N Mangi Manipur Longmi Luki President in charge TH Bijoy Manipur Longmi Luki Working President L Nil Kamal Vice President H Ibu Bina Das Tafamki Tongan ba branch kya dagi lakpa comrade kya yauna pangthokiba conference aduda laikhidraba comrade singi mafamda ikai khumnaba utuna minute ani tumina lepki thorum aduda wangang laduna comrade Dr. M Narana haikibada ngasi Bharat Chalongmi kya hingbagi asa manglakle inak khunba kaya na nungaiduna leire lairaba longmi sinmi singna awabata taduna leire masi India government ke sasanda asoibe leibadagi ni haina maral sikhi mahangna makhatana Manipur da su longmi da lau unaba sing pinaba government na paikhatpa dam kya ningthina phanganba ngamdri saukhat thorangi thabak paikhatpa da lau uriba lofam kya manghanba sina tungda lamdam asigi chathok leitaduna pan tangba lamdam ama oiragani singki mafam kya da government ki chaukhat thoramgi scheme kya paikhatuna lofam kannaba hona haningi misingna nongmanongmagi hingalakliba asi yengduna longmi sinmi kya da ahenba minyeng changpham thoi haiba wafam thamki Polisi dari nasi harus si cara berjati awal baik ini. Lain kamu nasu awal ipak atau pun masih social crisis sebentar ini. Agricultural relevance se marucana nasi orang itu kerana masih warak log cuma ini. Kanglai Yelho Inat Amadi Lining Loop Singi Apunba Loop Sem Nanaba Togol Loop Pana Marida Sataragliba Torungi Saruk Ama Oina Ngasi Wangkai Panagi Oina Kaitel Asang Bida Laiba Ima Pantoi Bigi Sanglenda Apunba Loop Sem Nanaba Toni Torom Pangtokre Miyangi Oiba Mipam Amasu Pangtoktuna Apunba Loop Ama Sem Bagi Matangda Kananainaki Torom Sida Yelho Inat Amadi Lining Bunung Siba Wangkai Panagi Ahal Laman Singna Surugyaki Thorum siga mari lainana palem panthau yaifa thogal loop singjamai jangam khagi member salam chawna phongdorakpada lamdam sida leiriba kanglai yelho inat amade lining loop punamaki oina apun balup ama semlaga yelho ngaidagi leraglaba inat lining laifam sing punamak ningthina yokhatnaba ampun balup asi sembani haiki March ki tang amadagi chathakiba CBSE gi exam ase angakpa fibam amada mongmaril tadaba makhal gi exam ama oire haina All Manipur Muslim Students Organization na thadorokpa cherol amana hairi Bosem amadi kosem na matam changna quality education purakna bani haiduna kanna honarabasu CBSE gi exam asina fagi tahalle Manipur miam changduna aranba tawriba miyoi sing chumthokpa matam oire hairi Mantri Pukrida Laiba Humpumapan Suba Battalion CRPF ki campus manungi Camp Road Works Minister Dr. KH Ratan Kumar na sangakre nasi Camp Road sangabagi thorum aduda CRPF ki IGP Manipur Nagaland SP Singh Humpumapan Suba Battalion ki Commandant Rakesh Kumar PWD ki Chief Engineer Amade atai CRPF ki Officer Singh na thorum duda sarugyaki Tharungi saruk ama oina
Minister Ratanna Kem Road ki Maikum Hangdokpaga loinana battalion asina Minister Ratanda Guard of Honor piki Thorumduda wangangladuna IGP SP Singna chahi kayagi mamangdigi semjindana lakpagi lambi asi state sarkar na semjinbada thagatpa phongdoki lambi asina CRPF na state asigi law and order ngakpada amadi thabak thorum kaya pangthokpada mateng pangani Minister Ratan Kumar na security force kaya na prajagi damakta katholiba sing asi praja sing na khangbi dabagum tauri CRPF yauna security force sing na laiba jaga sing infrastructure sing state sarkar na semjindona lagli amadi matung tarakpadasu security personnel sing na mathau tawbada hena khudong chanaba semjingani haina thajabatamki our responsibility to look after the welfare of you all हमको आपको खुश करना है वो तो हमारा ड्यूटी है हमारा रिस्पॉन्सिबिलिटी है because when you live comfortably then you can give better service to the state and also nation Panji gi lamda Manipur gi oina ahan ba doctorate fanglaba Moirangthem Surjit okpagi thoram ama ngasi Uripok ta leiba United Club and Library ukol gi community hall da pangthokre thoram duda hana education u gi director oiramba Padmasri M Kriti Richard Additional DGP M Samananda amadi Sri Govindaji Temple Board ki Panji Sanglakpa B Rajendra Sharma su sarugya ki mioi kyana Dr. Moirangthem Surjit ta khudol pot piduna ikai khumna ba utki Hariba Doctorate asi handakta Kolkata da pangthokpa Kuncha Taruk Suba International Astrology and Oriental Heritage Conference ta Astrology Research Project ki makhada pirpani Surjit na phongdokhibada mahak Panji gi lamda chahi kun hena thabak tawrakle Hayaduna mahangna ikhiba lairik amadi thesis kya da yumpham oiraga asigumba Doctor of Astrology asi pirakpani phongdokhi Lamdam sida Santi Lainaba Pandam da ngasi Bazar Manungda Kakulong Baptist Church na senduna Palm Sunday gi tharom pangthoktuna rally chatkre Church asigi Riverel amadi Pastor Singh yauna chatkiba rally aduda lamdam asida laiminariba khudingmak nungsi chanana amadi Santi Lainanaba Iswargi maphamda thongniba wafam kaya phongdoki Church asigi pastor na thormasiga mari lainana wafam kaya phongdoki Role of Manipur Women Cyber Team da ngasi Janura Microfin Manipur na sinduna Manipur gi district taretagi lakpa mahiroi Chaniga Humfudra Nipan Rom na sarug yaba painting competition ama pangthokre class 6 tagi 10 phawagi manung da leiba mahiroi sing na sarug yaduna pangthokiba painting competition aduda RK Ajoy Ras na hanba Mutum Bindya Chanuna ni suba amasung Sogaizum Santos na ahum subataki Janura Microfin Manipur gi Chief Executive Officer PK Kumanna painting competition adu pangthokpagi nunggi oiba warol ISTV News da phongdoki Anbu pandam da young painters sing da makoi gi kala sida thowa yo encourage toba duga ani shuda samaj sida ngasi Manipur nupi singi project oiriba phibam aduga makoi na lawriba ro masi mayam se koi bhab tabina United Kennel Club of Manipur na sinduna ahumlak suba open dog show ngasi thangwai bandal leiba thau ground da pangthokre dog show asida tongan ba hui makhal singna sarugya duna athoi ahen tanaki dog show asigi hokdokpagi thoramda veterinary minister Govindas Konthozam yauna mari leinaba myoi kya sarugya ki Govindas Konthozam na phongdokhibada myoi bazati da kanaba kya piriba hui haiba sama khalasi aikoina matam punamakta luna chana tobigadabani ngasi lamdam asida mamangai dagi leram laba hui makhal kya ayamba mutkhre ngasi gi miyamna mamangai dagi lerak laba lamdam asigi hui makhal sing kannaba honaba mathau tare ngasi pangthokliba competition asi chahi khudingi makhata na pangthokpada department ki maikai dagi pangba yaba mateng pangani haiki indigenous breed haija tare ngasai habiba tangkhul hui gumba asi yamna tough oiba mapangan yam leiba makoi masadi yam tasin jaraga su makhonga sidi yam sauba asiguma si mangsile na takpi bado yam nungaite aduna ina paijariba department veterinary and animal husbandry department asina yariba makhoi si captive breeding tawbadu su ai support tawjagani hai wangkai thangjam lekai da leiba thangjam vikas ki misi adu laibak thiba thodokni Laikai ani asi nungsi chanana laminana ba misi asigi matangda achumba thidok piu haina thangjam laikai apunba nupi lupki mioi singna ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paumi singa unaba amada phongdokre misi asida January ba wangkai tokpam laikai dagi Moirangthem risk apokpa Kamesor gi yum asi miyamna solonduna thamlingai da yumbu Kamesor na police ka loinana namduna so hanglaga pochai hondokna bu honarakpada miyamna thingba pikibani mari leinaba singna laikai ani asi nungsi chanana hingmina na ba honabiu haiki Police post or the laga
jum gese hangte ga poche bona bai ta le ka me am bon ta na mo poche ko ya ta na ta ado ko di imisi je ko yam le ka mo na ko yam na tiem de ado na suma ran tong tong ko bi ra ga le ka jum mani mo loi ne na ta na le pa me ba ko ki mai ge je Mikal amadi Utra Sanglen Sana Konungna Chingu Maitau Singin Ning Sing Kubam Lekai Miam gi Matenga Loinana Atuba Matamda Saba Horagani Haina Utra Sanglen da Paumis Singa Unabada Mikal gi Mui Singna Fongdokre Chingu Maitau Ipu Konok Tengagina Konok Ibel Sero Amadi Ipu Langol Lukoigina Langol Chingda Sagani Atai Atopa Mangana Tongan Mafam da Sagani Haiki Mikal gi Advisor Maisnam Apabi na Haikibada Sagadori Bakubam Sing Asi Tampak and Associate na Architect Tawgani Masida Miam na Mateng Pangbiu Lupa Lising Amadagi Tadana Kalakpasing Tung Koina Lehona ba Nungda Iduna Tamgani Haiki Lamjing Bina ba Asum Balambi Ina Thoram Masibu Layalong Konana Pangna Bagida Magda Masosi Tokiro Haina Koina Taranja Manipur dasu BA Fauba Urdu language tamba amadi parikha thaba yabagi center leire hiram sigi matangda ngasi khabai soida leiba Misbullah Ulum center da Paumi Singh unabada Mobes Key Assistant Project Officer Alam Azad na center asi Aligarh Muslim University gi makhada sakhanglaba center amani masina Manipur gi Muslim community sing tanatana atai community kayana su tamba yabagi khudong chaba leiragani haiki center asi gi founder Riyazuddin na center asi gi makhada mama mapa lejajab singi oiba school amasu thamduna hozik da Mahiroi listing amagi mathakta mahi masing tamhankre international gi oiba Urdu lol asi furuk khudimakna tambada kanaba fangani haiki language is Manipur Muslim khundana lairabsi Muslim ka kilon nate masi India gi oiba international gi language amne koi Manipur su international gi freedom na ngai gi oiba adum laba integration gi language ama porapang amna ba adugi pandamne Milal gi makhada leiba pana mari gi maru oiba thaupuba singa punna milal gi loisangda ngarang akhanaba mifam ama famduna warep kaya lokre lamdam sida irol iek pu hena sakhat hanaba honabada lepa leitana sangsilakpa maru oiba khongjang sing jangsin naba sem sakre lol asi chawkhat hanaba tongan ba thaba kaya paikhatpa haina su warep nakre Manipur da nauna lingkhatkiba political party Aam Admi Manipur gi akhanaba mifam ama ngasi pangthoktuna party asigi oina Manipur gi thaupugadaba sing khannabagi matangda yamna kumna khana nainakre masigi tungda Paumis Singh unaba ama Hotel Christina da pangthokre Paumis Singh unaba aduda political party adugi North East in charge Habung Pai National Secretary Gulpit amadi Manipur gi member oiriba Zugindro amadi Manihar su sarugyaki North East in charge Habung Paina party asigi oina hauzik faubada Bharat ki mafam kya da tongan ba unit kya sem saba loire loinana handak pangthok kadoriba MP election dasu party ki oiba mirep thadok na ba honari Manipur da lakpagi maru oiba pandam de party asigi thaupugoda sing khandok na ba amade makhoi gi thabak thoram sing yengsin ba lakpani haiki Kanglai Economic Development Organization Kedo amade All Manipur Working Journalist Union ga punna khusam na dona ngasi Manipur Press Club ki building complex manungda social service tokre masida kedo amadi amjugi yamlaba mioi kyana sarugyaki Ministry of Culture gi makhada Manipurian Ensemble na sinduna ngarangdagi hauna MU da chathrikiba ahum suba Festival of Contemporary Plays da ngasi Khorifaba Artist Association nambol gi Chandralika utkre Rabindranath Tagore na iba drama asi maitai rol da Jentana handopani Zat hanthaba laisabi amabu Buddhadev ki achanba sebak amana miyoibagi marakta jat kuchugi khetnaba leite haina awangba thakta pukhatpiramba play asigi director Ranbir Khoisnamni hayeng elite group of performing art ki tau zanmenjoy utkani Cluster Handicraft Innovative Development Association Uripok Polem Lekai na sinduna Jewelry Craft and Embroidery Craft ki matangda Design and Development ki workshop ama ngasi Uripok Polem Lekai da leiba association ki office ta pangthokre Hongtopagi thoramda IMC ki councillor Praneswari Marketing Service Extension Center Imphal gi Assistant Director T Roli Varisim yauna mioi kyana sarugyaki pangthokkiba workshop asigi matangda Hadogi Secretary Bimol Maitena Fongdorakpada masina jewelry amadi embroidery craft ki matangda miyamda kanaba kaya khangalagani Lising ani nipan gi March ki tang kunmari da hairok ta thokiba laibak thiba thodok amada laikhidraba Promila Romesh amadi Nirmala gi manga subaning sing thorong ngasi hairok part 1 umang laikonda pangthokre PRN Memorial Trust Committee hairok na sinduna pangthokhiba thorom aduga iroinana blood donation camp amasu pangthoki myo yankhai henbana idan tawki Imphal East City Block 2 Kairau Bitragi video gi mityeng makhada top dusra gram panchayat sinduna MGN REGS SGSY
NRLM amadi AIY gi matangda nomagi oiba awareness program ama top dusra community hall da pangthokre thorom aduda top Nauria Zilla परिषद के member T Itobi video case chawba yauna mioi kya su sarugya ki video case chawbana AIY gi makhada yum sabada piram mateng adu lupa listing nimpu manga da hengatle chingdana lupa listing nipun nipan chamnga piri haiki Manipur Muslim Welfare Organization Sinduna of Statement of Backward and Needy People Haibat Thimda Nomagi Oiba Special Conference ama Mayang Imphal da Leiba Bengun Maning Primary Madrasa da pangthokre Mahiroi chamaga yangkhairom na sarugya ki pangthok liba thorom asiga mari leinana topic tarukta mari leinaba resource person singna wangang ki Mitai Lairik Pukai Bangladesh Koba Library Linkhat Kibagi Chahi ama mapung farakpat thorom pangthopaga loinana ngarang March kitang kunhumdoi dagi hauna mitai yek tongkhatpagi achoba thodang amasu paikhale haina mitai Lairik Pukai Bangladesh na thadrokpa cherol amana hairi Chengi district Marida NLC PR gi ahanba installment ki makhada paikhat liba sports complex singi senfam lokthokrabasu hairiba mafam sing asi semgat sagatpagi thabakti loisindri haina tribal youth council Manipur na thadrokpa cherol amana khangalagi phibam sida Manipur sarkar na mijeng changani hairi ojek sanabegi pau phangwiragani Ojek sanabagi pauda Anirak Suba Rajiv Gandhi Memorial Inter-Village Football Tournament ngasidagi Hauribi Lampakta hokre hongtopagi thoramda Agriculture Minister MD Nasir Parliamentary Secretary MOBC Amin Saha Parliamentary Secretary Youth Affairs and Sports Prithviras amade atai masak naiba kya susarugya ki Lilong Block Congress Committee amade Lilong Block Youth Congress Committee na sinduna pangthokliba tongan ba team kunmari na sarugya riba tournament asigi hongtopagi saruk ama oina March pass amade tongan ba nat kyoiba tharum kya su utki thorom duda wanga ki basingna matam amada volleyball amade kabadi da maming leiramba Lilong ngasidi nisa amade pamda bathabak toba kya mangjin thariba sigi mohota inkhalakliba naha singbu sanabaromda mai onsin hanna ba honabada tournament asina kanaba kaya piragani haiki Chief guest oikiba Minister Narsirna miyamna Lilongbu aranba midyeng da uriba asi hongdokna ba sana khonabada hena midyeng changduna Bharat ki mingchat purapada Lilong su saruk yahanna ba honagani haiki tungda exhibition match oina RCM amadi LDYC exhibition football match sanaki Youth Cultural and Welfare Organization Haino Bokna Sinduna ngasidagi football tournament ama haudokre thongdopagi thoramda Patsoi Jila Paris ki member Ts Sumanta Langjing Gram Panchayat ki Pradhan L Manilal amade organization asigi president and Ibo Bisu sarugya ki Chatliba chahi asigi June thada titi gi Korean coast na North East ki Nauriba titi gi sanari singbu takpi tamiba hauragani DM College campus ta leiba indoor stadium gi Manipur Table Tennis Association gi office ta pangthokiba paugi mifam da association gi asigi president Dr. L Local amade secretary Nandakishore su sarugya ki secretary Nandakishore Table Tennis Federation of India gi anoba thosil makhada chahi amada state championship marirak pangthoknaba instruction pirappaga loinana table tennis table ani amade ball na chingba piraknaba khangalakle masina state asigi sanari singda chauna kanaba piragani haiki President Dr. L Local na handak pangthokiba Federation gi General Body Meeting na Secretary Nandakishore bu Federation gi Executive Member oina khalakpada nungaiba phungtopaga loinana lakliba June thadagi Sub Junior amadi Cadet ki sanari singda Korean course na tha amagi oiba coaching pangtholagani haina phungdoki Game sida player sing yawgadaba sida ekoi Manipur dagi 39 yawgani aduna ekoi Manipur na host oidana pangthokadabani hariba अखोगी फॉरेन कोर्स यावना पांगथोकदोरिबा कोचिंग कैंप सिदा TTFI ना अखोई मदुदा संगदबा इक्विपमेंट सिंग टेबल अदुगा बॉल सिंगबा मयाम अमा पिरकनी Manipur Cycling Association na sinduna ngasi New Delhi da pangthokiba 23 senior kun junior Asian Cycling Championship ta mai paklaba sanar sing okre Hotel Imphal da pangthokpa thormaduda Works Minister Dr. Ratan Kumar Yaski Parliamentary Secretary M Prithviras amade Yaski Commissioner RK Nimai susarugya ki Championship aduda Manipur dagi sanaroi manga yawagi manungda Manoramana junior gi category da silver ama bronze ama lobangam ki thorom aduga mari leinana Commissioner RK Nimai na sanaroi singna drug law na sizinaba amadi chahida namthak tawagi thabak tawridabani masina sanaroi singi career da chauna manghan baga loinana lebak ki mingchata soi haiba wafam thamki
Parliamentary Secretary Prithibirasna Malemgi oina hongdagliba sanabagi equipment sing asi thengnarbagidama lebak asina susem sari loinana Bharatna Olympic ta hena medal loba ngamnabagidama vision thamba hokre haigi. Dr. Ratan Kumar na Hozik State Asida Association kya masagi kudong chaba yengduna faction kya thokpa asina sanari singda chawna secheng pire maram asina association na masagi oijaba thadukna sanari singi interest thabak tawbiyo haigi. Masih koi kanji hai bata de adu gumba koi misunderstanding adu gumba yang trivial matters singa petty matters singa ai ego gi ai madu gi keno rom du sum sanjil la kana koi angang mangan koi thau un sathabase Manipur Handball Association Sinduna Ngasidagi Sidol Handball Ground Tarurak Suba Purairomba Open Men and Women Handball Tournament Haudokre Haudopagi Thoramda Lilong Nagar Panchayat ki Chairperson W Bankim Amadi Saidogi President H Ibol Singhasu Sarugyaki Tournament asigi nupi yahan ba match da Manipur Police Sports Club na Sidol bu goal kuntaret mapanda thoikre nupagi match da ESU wangkhaina Sidol bibu goal kunmari tramanga da BBA na IMC bu goal kun tramanga ESU wangkhaibu Citizen na goal kun ma thoi tarani panda thoikre Mapal Kangjebung da sathariba kun ma pandak suba state level open Polo tournament ki final match da Singkai Hunba Club A amadi Khurai Polo Club A anina final match da sanaragani ngasi sanakiba ahan match da Singkai Hunba Polo Club A na Tentha Polo Club po Panjin manga mari da thoiduna final changkibani ani suba semi final match da Khurai Polo Club A na Rupkumar Polo Club A bu Panjil Nepal amada thoiduna final changkre Sagolban Moirang Hanubagi MY District Ground da ngasi film Stockist amade Substockist ki 2020 ki cricket exhibition match ama sanakre maduda Substockist na film Stockist po wicket Nepal da thoikre All Manipur Powerlifting Association sinduna ngasi kay samthong elangwam lekai da association asigi national amadi international players sing okre thorom aduda Indian Weightlifting Federation gi secretary Sunil Elangbam E Tomba amadi Manipur Powerlifting Association gi secretary NZ Thoiba Singa Susaryaki Sanar Singda medal singsu yantoki Ramda Ngasigi aying asagi pauda ICAR lamfel patagi fangba paugi matung ina ngasigi khwaidagi saba degree Celsius 19.8 amani khwaidagi ingba degree Celsius 13.3 ne nungsit tayawba sing manilgi chang ayuktana sada marifu manga amade nungthildana sada 13 ne nungzugi chang nil loisilakpada maru oiba pau amuka hana World TV Day gi thoram prithibigi mafam ataida pangthoknabagum Manipur da su pangthoknakre ahum suba teacher eligibility test ngasi mai pakna pangthoknakre amade mima nadraba singh bu kathopaga loina na nungsina loina view haina minister Mirabaina miyam da appeal tawkre Uziki oina de ISTV News na pijaba paulezare mineng tabiraba singh bu amuka na khurumzari